Curiosidades del dogo argentino parte 2. Raza de caza. Originalmente, el dogo argentino fue criado para la caza mayor, incluyendo jabalíes y pumas. Son conocidos por su valentía y resistencia en la caza. Personalidad. Son perros valientes, leales y protectores. A pesar de su apariencia fuerte, suelen ser cariñosos con sus familias y pueden ser excelentes compañeros si se socializan y entrenan adecuadamente. Síguenos para saber más de esta y otras razas.